Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Ni bula vinaka na turaga kei na marama. Me sobuti keda, me vakalougatataki keda na Kalou levu ko Allah. Nikua au na veiwasea se tukuna ga se ko cei ko Allah. Allah e vakatokai ena vosa vaka-Arapea sa i koya na Kalou ka keimami vakabauta na lotu Musulamani. Ni koya na Kalou dua bau ga ka Kalou dina. Ko Allah e bulia na lomalagi kei na vuravura kei na veika, kei na veika e wavolita, ka dodonu me qaravi duadua ga ko koya, ka sega tale ni dua. E dau ni veivakacegui ka dau ni veivakacegui, ka dau ni veisaumi ka dau ni uasivi na Kalou dau loloma. Ko Allah, Kalou ni vuravura ka Kalou cecere duadua, ka sega ni dua e cecere vua. Vakatautauvatataka ka kaya na ivakatekivu kei na ivakataotioti e uasivia ka cecere duadua ga. Dau veiciqomi ka talei duadua ga na yacana. Sa i koya na Kalou ka lewa lomalagi kei na vuravura, laveti duadua ga kina na yacana. Kemuni na turaga kei na marama, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena gauna vinaka oqo. Ni sa tai qai kalougata toka, ni sa tai moce toka mada. Allah.